Sharia law si akhoi thadong na ba yadrabani akhoi religion si akhoi first priority akhoi whatever may be akhoi country si akhoi motherland ni country si ki damakta akhoi defend tauba hai si akhoi ki faraz ni compulsory ni akhoi leaving everything aside but religion hai ba faith hai ba akhoi ki se by practice no ngakam thang bi si akhoi faith hai ba akhoi ki iman hai ba si di this is our first priority akhoi ki oneness of the almighty lord aduga last prophet of Prophet Muhammad in the chain of prophets. Sida full 100% believe tauba thazaba faith say this is our compulsory. This is in our blood. To every real Muslim, male or female. See like Rabani na koi di holy book na koi basis or bataba for every of our law. Hadith Sharif na for what Prophet Muhammad did sallallahu alaihi wasallam. What Prophet Muhammad, peace be upon him, told us to follow. Sida BS Toraga Ikwegi, Tongan by Kwegi, I number the Chatnare by Koi. Adubu, Islamic law chalai, fully chalai the Lam Singda, like in India, where different communities inhabit together. Otherwise, the Ikwegi principle is Lo Haramaka, Matam to the Prophet Muhammad. Holy Allah Tabar Talana. Magi kalame pak tahiri se. Kuliyai ul tahiri do. Lakum dinukum. To you, your religion. Waliya din. To me, to us, our religion. Siya loy kharabane ba ikoy gi. Pune lamina ba ikoy gi damagda how we have to go inhabit together with other communities, with other religious fellows. Hai bisita loy na decide to go lay kharabane ba ikoy da. Ya masi ki manung hanba me mama khoi chani ngai leiri aduna khoi ki tongan ba loina mak tu cover to ru bangam dragasu at least in some very emotional and sentimental aspects like marriage, like divorce, like though this dowry and there's some few inheritance, only a few subjects are covered by this this aspect. This personal loss na cover to is yam banate by Koda. Atay may am to loy na cover to already. I quit the contrast amalani, conflict amalani with other religion. Other equity principle na sagi lakum dino kumali den si yaroy. Aduga mo contrast ang narani. Aduna I quit na very personal law ama dakale bani. Hai wo personal law gi provision sing chida minorities ki rights ta Article 14 freedom of religion se. Article 25, 26 I quit gi convey se. Retired bureaucrat aduga ampoagi president aikoi uncle air khanda laksake uncle da mapung ina lakchaning base handaki legislation si the work for amendment act 2025 the institutionally masida semtore iba mayam se masida pure iba ahongba mayam in terms of composition in terms of working model tribunal da honga iba ahongba survey da honga iba ahongba work for property declare to ba matang da honga iba ahongba mayam se overall holistically yengma matam da government of India gi magi approach kama yingbi Miraj gi थोड़े वेरियस तौर पर क्वेश्चन से आ रहा है वो क्वेश्चन देना थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कई नो है वासी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ngasai mamang da tongan ba panelist ning na bibig review sing du tongan ba facet map am lei kre ko oi gi ikoi na karing ba pot ama nei na ba kanda particularly ikoi na ain na nei na ba kanda ain ji semai ji gi objective si ma karino external objective na karino internal object na karino hai ne kun nei phom thoe external objective to di mo koi pire mo form sida empowerment gi ni work for administration da work for board da work for council da empowerment gi ni adu transparency le na bani mo koi da corruption hanta na bani hai ba sini external ni che de ba wa ne adu masi di mo koi gi open objective ti oraga manung da provision sing lai sidana because maru Constitution of India, India ki Sangvidhan si dekhogi di pura crux hoina koi masida base taroga India si chalai ri bani sai ta mo hoina takbir me bodo adu masida chalai si da masida yauri ba particularly minorities singi protection pi ri ba provision khara
अदुगा जनरली कोई फंडामेंटल राइट्स पीरिबा मियोइब खुदिमक सिटीजन खुदिमकता पीबा राइट्स खरा अदुगा सिदा सोइबा मोहन सोअलिबा इन्फ्लुएंस तौरिसी सी ऑब्जेक्टिव से करीनो हैना येंबगान आइना हन्ना हन्ना मसी मूवमेंट सी हौरकपदगी बिल सी हौरकपदे हौना आइना जेपीसी सेमकपदगी हौबगांदा जेपीसी की ऑब्जेक्शन करकबगान रखै ऑल अंपुआना रे ऑब्जेक्शन पी मखैदा अंपुआनी ऑब्जेक्शन पी मखैदा के ऑब्जेक्शन मोय ताई कोई अंपुआ की सेक्रेटरी में चलगा मोय मेहुसिंग वारी साबदा मोय ताई ताबदी तारगा मखैगेसु आर्गुमेंट काउंटर आर्गुमेंट मखैगी अम्मा हजिकी गवर्नमेंट की ओइबा मोय हाइदु साइ हाइरिबा ऑब्जेक्टिव दु मरी नेना मसी इंप्रूव तंगनबनी चखलहननबनी एफिशिएंसी हेंगलहननबनी करप्शन हंथनबनी अदुम हाइ मखै ब्लाइंड अदु दुम खुम करम हाइना पसिना हंथा वक्फ ट्राइब्यूनल की पावर से वक्फ ट्राइब्यूनल ना डिस्प्यूट अमा लेबा कांदा लमसी वक्फ प्रॉपर्टी रा नतबरा हाइबा डिस्प्यूट अमा लेबा कांदा मसी फाइनल से हाना वक्फ ट्राइब्यूनल ना ओइरमनी नॉर्मली पसी अपीलेबल ओइरमदे पसी किसी अदुबो हाई कोर्ट ना इंटरवेन तौबदी आइ इन स्पेशल सर्कमस्टेंसेस नॉर्मल नतब इन स्पेशल सर्कमस्टेंसेस हान 1995 की दियारमसी हौजिंग मसी पूरा वक्फ बोर्ड ट्राइब्यूनल ना फाइनल होइनी हारसी पूरा लौथोखरे अदु वक्फ सी ट्राइब्यूनल सी वक्फ की अथॉरिटी सी करम हाइना स्ट्रेंथन तौरिनो बसिना सी प्रॉपर्टी प्रोविजन सिना वक्फ की अथॉरिटी सी वक्फ बोर्ड सी वक्फ ट्राइब्यूनल सी स्ट्रेंथन तौरिब्रा एम्पावर तौरिब्रा अदुगा डिसमेंबर तौरिब्रा डिसपावर तौरिब्रा सी चम चम कमन मैन अमसु खंग या वानी मसी पार्लियामेंट मैम मंगांखरे मावा मोइत्रा नंगांखरे अमन नंगांखरे अमन नंगांखरे अदु सिदा ताविदब मिदुदी मना येसलदी मिसी फुंजल लेदी ताव जेपीसीदा ngang rest of objection mayamchi, going as ngangri mayamchi, loin as JPC, Yauba opposition members in rest of Rabangatan, the Yau the Bamate out there. Maria and Nessio Maria and I am the poor common observation, common mayam, the twin a panada of a moment. BJP into Akambuna, Maramurta, social media, Toga, Kari the Mukta Muslim Chingi, Tonganba personnel. Loma lagi do buno hai bohang amahang. Masih Manipur dasoi koi advocating encouraging mayam hang bidding ang mani. Educated elite mayam kuri mo hanging ang mani. Masih question si ayam mamina masih pakum pibang amam dawai. Alu ang amam bakara so adum yauni. Masih darkali basi kari na ikoi na mayam da mai Supreme Court po ma aina andar main to bonata ba. Makoi Hindu ki temple da Muslim mamayaw basi na koi Arabra hai basi. For us, this is not the question. I will like to appeal to our fellow brothers and sisters that this should not be the basis of our raising this objection against the amendment. Makoy na kari mo Hindu temple singkida, Christian di missionary singkida na traga temple church singkida, mo yung board, ay koy Muslim mo yaw biyare, ato pa mo yaw biyare, hay di koy yare drahib. We shall agree to that. Hoy ke khoi sida wo ko board non muslim yaura ba ai muslim gi masing dagi non muslim gi member na masing henba ya ba provision mo hen mayam habe CEO pasalo atai member sing tungan ba ya do pasalo nupi gi ani khai do khara nupi gi diso ma am pasalo board su almost balance hana ba ya hom la casting vote ki question ma la ko ya position la kare karung ganda non-Muslim majority we be abagi drama to isila we be abisu la ko isula kare even central council di definitely 2020 manungda tara khakta Muslim ki oi dabi ade le hore atai yudi atai noi ki be abagi loin le re adu sida koi yara dra hai ba pare koi Govindji temple sida koi Muslim ma yaw be yare hai rasi Christian ma member be yare hai rasi adu arje koi work for ta non-Muslim ma yaw se koi yara dra hai ba. So we should not limit our inspection, retrospection to that. Akhoi ki personal law in amale ji akhoi sharia haibam leiri. Akhoi sharia haiba Muslim ki social law si. Holy book ki Quran e Pak tagi lauthorokpa. Holy prophet, last prophet Huzur sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam peace be upon him. Magi matam da mai jamana dagi hauna. Lairaba widow sing kari sing makhoi sing dugi kana nabugi damakta work faji hawra khrabane ba ikhoi gidi
Ottoman Empire matamda fazana regulate tawraga masi wakpagi board semdana trust semdana council semdana chalai abne bai koi gidi India da 1913 da British Bali ki matamda honai koi masi lakrabari sai kuma miraj na hai ki dum hai na masi tari kino dekhe personal law tari ki darkar le why you need the personal law because we have a Sharia law Equally, Sharia law is very maru in equally. Yam parts and every aspect. Equally, the holy books. Equally, Islam see. This is not only a religion as such. This is a way of life also. Mas equally, cha bagi yauri, tum bagi yauri, we sing bagi yauri, mang bagi yauri, nikah to bagi marriage gi yauri, divorce to bagi talak to bagi yauri sida, si bagi yauri, phum bagi kabar gi yauri equally sida. Or the hadith says, support of everything has been covered by this Sharia law. The Sharia law is religion first priority. Whatever may be, countries, motherland, countries, defend the paras, compulsory, leaving everything aside. But religion, I have a faith, by practice, Faith by Iman City. This is our first priority. Oneness of the Almighty Lord. Aduga, last prophet of Prophet Muhammad in the chain of prophets. Sida full 100% believe tauba, thaza faith say. This is our compulsory. This is in our blood. To every real Muslim, male or female. See like Rabbanina Koidi. Holy book to basis for every of our law. Hadith Sharif what Prophet Muhammad did, sallallahu alaihi wasallam, what Prophet Muhammad, peace be upon him, told us to follow. Sida base toraga ikogi, tongan ba ikogi ay number chakna re ba ikoy. Adubo Islamic law chalai fully chalai the lam singda, like in India, where different communities inhabit together. Otherwise, the day principle is low Hiramaka. Matam to the Prophet Muhammad. Holy Allah Tabar Talana Mai Kalame Pak the Harise. Puyai will the Harido. Lakum dinukum. To you, your religion. Waliya din. To me, to us, our religion. How we have to go inhabit together with other communities. With other religious fellows, I will see the when decide to go later on every quarter. Yamashiki Manu and Bama, questioning I lady, I do not equate the equate Tonganba, loyal to cover to Rubangam Dragasu. At least in some very emotional and sentimental aspects, like marriage, like divorce, like the dowry, and there's some few inheritance. Only a few subjects are covered by this this aspect. This personal loss na cover to is yam banate by koda. Atay may am to loy na cover to already. I quite the contrast amalani, conflict amalani with other religion. Other equity principle na sagi lakum dino kumali den si yaroy. Aduga mo contrast ang narani. Aduna I quite na personal law ama dakale bani. Hai mo personal law gi provision sing chida. Minorities की राइट्स था आर्टिकल 14 फ्रीडम ऑफ रिलीजन से आर्टिकल 25 26 अगर की कंट्रोल से आर्टिकल 25 26 है ना कोई माइनॉरिटीज की कहने से रिलीजियस ऑटोनॉमी ले रिबा हम सुन फ्रीडम ऑफ रिलीजन ले बेसी द इंटरफेयर तौरपा जैसे आर्टिकल 14 से फ्रीडम ऑफ रिलीजन ले बेसी तो हमको इंटरफेयर मुस्लिम शुड बी 5 years practicing religion ऐसे वो करी नो who has defined a Muslim. I quite own definition lazy. 5 years, India government defined to do bribe. How can they identify among the 20-30 crores of Muslims? How many are producing Muslims and how many are not? The intention is simple. Currently, when someone converts to this religion, Islam, when they read the Kalima, when they believe in Islam, when they become Muslim, but they have a lot of properties. They know the value of charity subscribed in Islam by the faith of Islam. Hoy masi khangye ba. Adu mo khoi ngeki phangninge, sawa phangninge, mai phangninge, siraw matung da moi thaja bagi matung ni na aphawa mo yam phangninge,
sakhi singdugi sakhawat ki manung da chang chingni e aduna moi le property do work for the dan tawning e work for ban tawning ko se si apan ba bin na ba 5 years keno tawbane ba nothing else sumain to na ay work for al awlad kana wonu pa man my property si ang ina ko manu pa man ta ka so my property ama pitho be my masama su munungi oina not for public sige sida pan pitho property my imungi benefit na tay masama su generation my generation ji loi graba ganda public oira ni sida lai si pose jai ba work for al awlad sida man partly my family ki tawbe generation ki tawbe aduga partly for public purpose khudak the man piram masu ai adu si asi tongan two aspect ni sida uji laiba intervene to raise na nupi ki inheritance ki claim to ya haijel exactly nupi ki inheritance ki claim to we mapa na silam na loira ba sharia ki logi matungina pifam to ko mapa na masanu pa ki su masanu pi ki su piraba aduga mana wakap to taram ba adu waktu orang property tu dah, kau mau indong na, mai masana bising na ikut women's right lay ni, dia ikut right lay ni, indong na nak claim tu boleh hal lagi di, adu itu case tu luar benar roh baik kau dah. Exactly. Kau je personal luar dah masih soal leva. Yes. Hari pun mayam si, segi infringement mayam si na, sida ni kau je, Muslim mayam na kau saung na riba kau liba, tahu riba mayam si kari na kau dah dia na, kau je umur milat, saya kau senang betul kau mamang kita. Kau main tu kau tàu cái kia này ngã từng uang ngang như vậy đó, ai khơi lối nó bằng hai đấy All India Muslim Personnel Law Board na su, jeme tu lule mai hin na su, ati civil organization mai ama su hai đấy khơi, jeme parliament de ek wena pass to khra bani masi, bill gi stage jagi how dana ai khơi mai objection how dana to re All India ka how dana masi yani de pasi to bi nu hai provision maru e bakra manga taruk se masi lo onthok biyo semdok biyo na moi di intention to amo oi bani na moi objective to amo internal objective to amo oi bani na moi samdok ta na JPC ki opposition member mayam ki tongan ba secular ba views mayam do constitutional ba views mayam do kaino to undermine to thoga hantara lo draga moi gi apam ba do moi to approve to re ek on kre kari upai le we have to follow lamma da country ba ko citizen amo in le bitar di lamde gi ek to provision de follow to tam di but Constitution ay kung prescribe to reports karelay, maduri kayo democratic o iba kongjang, democratic o iba protest hay ba ma? Ado protest to di koy, adum sidri bhawa to ogan hay ba? Okay. Bado sidri bhawa to ogan hay. Okay, thank you very much. Yam na marik chumba fundamental points may ama basic may ama hay batare. Academically yam fazana koy ki explain to wiki hay batare. Yam na ngasi ki expert may am ki marik te koy uncle Air Khan yawbasimak na ayam chawna in understanding ki part ayam chawna contribute to have to mai thamjage mathang se ai ikoi Dr. Rokia ikoi Cherokia da laksake che da laksaning baze mapung oi ba wahang se not because che na nupi oi ba ene chi wang je hang banate ko but yamna di relevant oi makhaja thaja boi nei papung khogi oja Air Khan da laksake Pabung sida kitang ekoina yam munna khangdabam sida makhak yauri. What is the matter of Bishnu Jain, senior Supreme Court advocate for challenging work for by user? I didn't hear anyone else challenge this in court. If Muslim can get work for by user, why not Hindus get temple and temple lanes by user policy? Sida Bishnu Jain ki matang khak yaw si pahung si kamai to jan ay mahajara kya ya maru iba issue amani ke uji Supreme Court thangali ba case dai ko si deso dum ko petition si deso am important issue amani ko ba user ai si si horok pham jaga di horok pun da India si partition tauki matam se sidai da India ki Muslim Punjab Haryana, Rajasthan, Delhi, UP, और वो ना बिहार दे शो सिगी परियंग हिंदी बेल्ट, पंजाबी बेल्ट, सिगी परियंग सिदा एवं मुसलमान सिंह मतमदुगी मुस्लिम कोई न पालम बगी इना खुलोबा नुंगाय होबा नोबल फैमिली मोए मरी मता खुदोंग चा फंगो मयाम की इना कुन बहाई तारे वेल्दी मुस्लिम सिंह सी अयाम बच्चा की बने पाकिस्तान दा अदु मजी थादो मने मोए प्रॉपर्टी से मोए न ऑक्युपाई तरंबो प्रॉपर्टी से
थादोंबदुदा मतमददि मोय मथवाइसी कुबाक ता हापगा मोय फैमिली खरगा मोय पुयाब खरा पुरगा पैसा नुंचा सना रुपा खरा पुर चखिबने बा संगारी तोंगना खरा ट्रक तोंगना खरा अम तोरगा चखिबने मोय अदम अदम लै मोय न पायरम बा वक्फुग मोय लम सिंगसी सिगी डॉक्यूमेंट सिंग करी सिंगी ज्ञान ताना सिंना हौदबने बा होय इंडिया दे लेहुनी हारे मोय खरसी इंडिया लेहुरी दे आयाम बना इना खुलौदबा मिडिल क्लास लोअर क्लास ना आयाम बने आयाम बदी असोमदा अरिंग बम खैदा सोम चखर बने मखोइना पायरम बा मोहना लेरम बम होई लम तू मयाम से इकोइना 1970s दा दिल्ली दा राजस्थान दा पंजाब दा सपा गांदा मस्जिद से बेरेन होइना नमाज में मी चंबी दा याम लेरम करे एवन इन दिल्ली यूपी दा सो खरा अदु दिल्ली दा याम लेरमे अई राजस्थान दा पंजाब दा याम लेरम खरे अदु मस्जिद सिंग ओनना सिनरम बसु यारम अतैना सुमाइन तौना अदगी अमगा मयाम मयाम गवर्नमेंट पर्पस सिन नगिसु यावरे अदु मतम दु सेंट्रल वर्क काउंसिल सु लेरमनी सेंट्रल वर्क काउंसिल 1954 दा लेरम मतुंदा मखोइनासु क्लेम तौबा याबा मखै तौरबा वर्क प्रॉपर्टी ओइरेन तौरबा मतुंगी 1970 की वाने बाइन हाइस स्टिल अदुदा भाव मयाम लेरमे बा वर्क सेंट्रल वर्क काउंसिल सिना माई माई स्टेट की वर्क बोर्ड सेमगा मखोइना तपना मसी रेगुलेट तौरपनी रेगुलराइज तौरपने सिगी मयाम सि लाकबगी स्टेप अमोइना 2000 हारिबा सिंगी रिकॉर्ड थी फंगद्रबनिको मोइगी कनाना ओनर कनानो वर्क फाइसिदा ओनर अम लेगदबनेबा मुस्लिम ओनर अम लेगदबने वर्क फाइस मुस्लिम नतबना पीबदुदि खोइना वर्क फाइना ट्रीट तौबसी खोगी धर्मगी वर्क फाइगी डिफिनेशन दे यावदेबा खोगी वर्क फाइना तौरिबा डोनेट तौरिबा एंडोमेंट हाइगद्रा बसिगी प्रॉपर्टी इमोबल और मोवेबल से सिगी सी कोई पर्पस दी प्योरली फॉर रिलीजियस पर्पस वर्शिपिंग की सिनबसु याय सेमेट्री होइना कब्रस्तान होइना सिनबसु याय अगदुगा अतई चैरिटेबल पर्पस गी बेटी गी अखोई सिनब याय हादि लेक्तलाइरा लुखराबिसिंग अगांसिंग की एजुकेशन की लेक्तलाइरा बगी एजुकेशन की सिगी द सिनरसु मरम याय हासि करिगिनो हाइबदा कोई शरिया लोने मसी याय हेबा करिगिनो हाइ कादा मसी अल्लाह की लंबी द फी सबिलिल्लाह कौवे इन द वे ऑफ लॉर्ड अल्लाह की लंबी द खर्चा तौबो कौवे अदि मनुंग चल्लेबा सिस सवा फंगनी नेकी फंगनी माही फंगनी हाइबनेबा मदुना सिरा मतुंग द हयेंग अकाउंट पीबद कानरुनी हाइबनेबा अदुगी इंडियन मुस्लिम की कंसेप्ट इरबा चैरिटी से अतई धर्म द लेबा चैरिटी का खर खेननेबा अतई धर्म द लेबा चैरिटी दी may not be for the world after death. It may be only for this world. But the charity for the Muslims are meant only for the afterworld, after that world. Okay. Adugi nautane baduna koina masi purpose se mana pyramid purpose inga tabati the sin nabi adeva. Mana donate toramiba thamamiba work for property sigi purpose gi niharam gadabneba. Adi purpose dori hendong haido ai koin sin nakwi adeva. Mana hairam dragadi जिसकी कोई शरिया लो न कोबर तो बा चैरिटेबल पर्पस में कैसी सिन नबी आए बा रिलीजियस पर्पस से सिन नबी आए बा सिगी प्रॉपर्टी ले रे अदुना होजे हाइबो प्रॉपर्टी मयाम जी मथंग वर्क फॉर बोर्ड सिंगिना रेगुलराइज तौरपसिदा अतोप कम्युनिटी स्पेशली राइट विंग माइंडेड मीसिंग नदी ममित लाउथोरेबा होइना ओने चे डॉक्यूमेंट दी आउद्रगा मखोइना वर्क फॉर बोर्ड मखैना मसी वर्क फॉर प्रॉपर्टी हाइरे ना मखोइना क्लेम तौबुसना तब मतमदुदा ले हांगना लेरिङैदुदा हुंदो अमग सरखिबदुदा मतमदुगी एप्रोप्रिएट अथॉरिटी मसे एखोइनी हाइबसि नतबा हाइब केस खरसु ले एफ्यू केसेस अदुना तोंगान करेको असी ये डिस्कशन की नतब वांगबदा अदु लेरबदु मरम मोर लाकपसिना सुमचा थरकपसिना यूपीए गवर्नमेंट की मतमदा 2013 दुदा 123 सुंग प्रॉपर्टी खरा ज्ञान तादन लेरंब प्रॉपर्टी खरा वर्क फॉर दिल्ली वर्क फॉर बोर्ड सिदा सेंट्रल वर्क बोर्ड काउंसिल दगी पाबुंग यारिगे खितंग टेंशन बियो हाबदि कोइ मतम सिसु टेंशन लपनि ओके आइसु वारे कि ट्रांसफर तो संख्याबा सिन प्रोवोक तौरगा मखोइना अहोबा याम लेरे वर्क फॉर प्रॉपर्टी सिदा प्रूफ तौबो ngमोदबा मयाम अम लेरे अदुरगदि कोइ स्वाइ सिदा कोइ इसिंग जंबा यारनि हाइबो ऑब्जेक्टिव सिदा नेबो तौर इसे दुंग साइ बेमना हाइबो वर्क फॉर बाय यूजर gi वासे अदु माइन तौदना मतम सांग डॉक्यूमेंट दि यावदबा यूज दी तौर एज वर्क फॉर प्रॉपर्टी सिगी से कोई बाय रूल ऑफ लॉ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯒꯤ ꯔꯨꯜꯅ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯦꯐꯥꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯕꯥꯕ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯖꯤꯗꯀꯤ ꯀꯦꯁꯁꯤꯗ ꯔꯥꯝ ꯖꯟꯃꯚꯨꯃꯤ ꯀꯦꯁꯁꯤꯗ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯖꯖꯃꯦꯟꯗ 5 ꯕꯦꯟꯁ ꯖꯖꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯛ ꯐꯣꯔ ꯕꯥꯏ ꯌꯨꯖꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯃꯈꯩꯁꯦ ꯋꯥꯛ ꯐꯣꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯐꯥꯝ ꯇꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ Okay, ꯔꯨꯜ okay. ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯂꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Okay. ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦꯕ Okay, okay. ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯒꯤ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ Okay. ꯑꯃꯅ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ 25 26ꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯤꯂꯤꯖꯤꯌꯁ ꯑꯣꯇꯣꯅꯣꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ 29 30ꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯤꯂꯤꯖꯤꯌꯁ ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤ ꯔꯤꯂꯤꯖꯤꯌꯁ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯏꯅꯣꯔꯤꯇꯤ ꯃꯈꯩꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯦꯅꯦꯖ ꯇꯧꯖꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯔꯥꯏꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯔꯨꯜꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯇꯩ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄ ꯋꯥꯛꯐꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯨꯅꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯒꯤ ꯑꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯗ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯂꯦꯛꯇꯔꯗ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯛꯐꯒꯤ ꯑꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯁꯤ ꯕꯣꯔꯗꯀꯤ ꯑꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯗꯥꯏꯂ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯄ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯋꯥꯛꯐ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤꯁꯨ ꯗꯥꯏꯂ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯇꯩ ꯅꯟ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯛꯐ ꯑꯂꯜ ꯑꯧꯂꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯥꯔꯇꯤꯀꯜ 300A ꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯛꯐ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯏꯟꯍꯦꯔꯤꯇꯦꯟꯁ ꯔꯥꯏꯠ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯔꯦꯇ꯭ꯔꯣꯁꯄꯦꯛꯇꯤቭ ꯏꯐꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯗꯤ Okay. ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯟꯇꯔꯚꯦꯟ ꯇꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯦꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯣꯏꯟ 4-5ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯩꯅꯔꯤꯕ ꯑꯣꯜ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯡꯉꯣꯏꯕ Okay. ꯏꯪꯊꯈꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ Okay. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ then nobody can say what will happen ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ Okay, thank you very much, Pabung. Yam nuwajay. Ay makachata. ꯑꯦꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ Yes, yani Pabung. Tentak na Pabung. ꯌꯥꯔꯦ Sang Davida. ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯖꯥꯕꯀꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯁꯦ Mm. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯃꯟ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯦꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯟꯅꯁꯦꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯖ ꯇꯧꯒꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯀꯣ ꯏꯀꯣꯝ ꯀꯣꯝꯅ ꯁꯦꯟꯗꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯪꯗꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯐꯪꯉꯦꯕ ꯒꯣꯜꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦꯕ ꯒꯣꯜꯒꯤ ꯑꯣꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤ ꯚꯦꯂꯨꯑꯦꯕꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯃꯟ ꯊꯝꯕꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯝꯗꯦꯕ ꯒꯣꯜ ꯊꯝꯕꯗ ꯂꯤꯛ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯝꯗꯦꯕ ꯋꯤ ꯀꯤꯞ ꯏꯠ ꯏꯟ ꯑꯋꯥꯔ ꯕꯣꯛꯁ ꯁꯤ ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯈꯩꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯅꯣꯔꯃꯦꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯝꯃꯦꯕ ꯗꯤꯁ ꯍꯤꯖꯥꯕ itself is one of the objectives for that. Because in Muslim society, in the Sharia law, the Muslim women are treated as the queens of the family of the kingdom, Okay. of the family kingdom. Very nice, very They are nice. the queens. They are to be supported by the males, their husbands and their sons, in all aspects. Except that how the household chores, the household affairs, they are the home minister. They are the queens and they are the home minister. But for outside the house, Yes. then the males are to face every eventuality, not the women folks. But if necessary, the women folk also are to support, they assist the males. Okay. Even in the wars, during the time of Prophet, peace be upon him, his daughters used to go to the war field and try to nurse the patients, the injured persons. Okay. So like this, you see, there is a balanced system of, it is only because of ignorance that people blame all these things through the media, the Anglo-Jewish media and the Godi media, all these things are there. And now, after realizing all these things, after going through the Islamic principles and the practices in the Western countries, like USA or Great Britain or European countries, even in Japan and China, many are converting to Islam. Okay. And they are having all their hijab. I mean, covering their heads. They are all with loose pants, loose shirts, and one scarf. Of course, faces are open. This is allowed. Faces Okay. are open, allowed. Yes, yes. Up to Okay. this end, this is allowed. Okay. This is allowed. Marak sida, But total coverage is only for the safety and their own privilege. Marak It is sida not ina compulsory. supplement